Ech starten d'Opnahm och. Bon, 150, Ja, 3 alle Teams, Kapseln. Startdaten bekommen, alle Fahrzeuge, 4 Rennen. Ready? Jo. Ready. Ja. Ja. Kann ee och nächst Kéier mat Passwuert vläicht spillen, da kënnt kee random méi ran. Na, geet dat Kann ee keng iwwerhaapt? Passwort Ah. setzen? Do huet Nintendo erëm gutt geduecht. 100 Leit op der Switch däerfs de adden oder awer sou Saachen. Ups. Ähm, wéi eng Streck? Oh, what the f. Ech mengen mir ginn op Yoshi's Fish. Mengen déi schwätzen sech of. Yes, Ja, déi hunn eng Meenung. Wat hunn si gewielt? Cheap Äh, cheap. ech schreift mer grad Oh. maacht nächsten GP mat Comms wann Disconnect a Punkte wieren. Anscheinend wär dat awer ëmmer de Fall. Ah, okay. Ja. Okay. Ui. Jo, gëschter huet keen eppes gesot gehat dozou an haut. Jo. Oh mein Gott, hir Texte net all gläich. Mhm. Ah. Minus, minus, Minus minus, Punkte minus. kréien. Direkt se mat minus 100 un, da geet et. Packe mer se. Wat hutt, wat spillt dir sou? Donkey Kong ass de Ben dofir, schätzen ech mol. Mario. Knochen, Knochen Bowser. Den gëllene Mario. Okay, okay, okay. Si hunn och ee gëllegen. Den Metal Mario. Voilà, sniped. Ah, dat ass den och e gëllegen. Do kënnt eng Red Shell op den 9. mengen ech. Ja, Robin, oh, pass op. Oh! Scheisse. Boah, hei laggt et e bëssen, oder? Bass du leschte Sam souwäit? Also bei mir laggt et, Ja, du bei mir stees steet just elo net op der alleguer. Map. Lol. Ja, DC. Boah, et laggt mega, holy shit. Ech krut grad en DC. Ja, et laggt do mega. Bei mir laggt alles ronderëm. Ween ass den Host? Erik erëm. Gëschter ass jo och alles gaang gewiescht. Gëschter ass awer alles gaangen. Bass du lo raus oder fiers du nach? Oh, ech fuere grad nach. Also ech Mee bei mir steet jiddereen. Lol. Ausser een, ey, dat ass ee sou en Inkling dee bei mir nach matfiert. An de Ben, do ass de Ben, dee fiert och nach. Si do Top 6 oder? Ech si Fënneften. Ech backstore mer gläich emol eng. Et ass ëmmer een goldege Mario dee bei mir hannen do hänkt oder sou. Deech kriss instant, also kecks du instant Disconnect elo krut. Ech krut och elo Feelercode. Ah shit. Ja, ech, ech krut schon der éischter Ronn Disconnect. Wees och net wisou. 3 Bananen op der fënnefter Plaz. Dat mellt sech voilà. Oh, wéi gutt, dass ech mäin Téi vergiessen, deen ech mer virun enger Stonn gemat hunn. Dass een deen net méi drénke kann. Lol, ech krut elo instant DC, wou ech an de Raum eragaange sinn. Well en nach am Gaang ass, oder? Ja, ech mengen, dat ass am Gaang. Oder zu deem Ah, si froe fir Host wiessel. Ah, ist halt Host wiessel, ne? Also mir bricht bin net of, wéi? So. Nee, Ech och net. fueren do ronderëm a kommen net aus dem Raum. Ja. Wollen wir beenden? Ah, Ah, mir hunn och Ich pulle DC. DC. Ja. Jiddereen, mengen ech. Black wär krass gewiescht, schreift de ëmmer. A bei mir, bei mir huet et och direkt Ja. instant geleckt, wierklech. Ech hat zwar keng Lags oder sou. Nee, ech och net dowéinst. Ech och net. Mee direkt no der éischte Kéier Well ass jiddereen gëschter op den Eric och Ma gëschter war guer kee Problem, bei mir war alles mega flësseg gëschter. Ja, muss elo iwwer den WC Robin dann joinen. Also Eric, Ech du mengen muss deen huet eng him ganz ja. stabil Leitung. Ah, hinne bech jo wëll ech. Rennen zielt net. Schued, lo war ech eng Kéier féierten. Ja, ech krut wéi gesot DC. Ech, ech, ech buffen elo Kichelcher fir Rüstung ze bauen. Nice. Sou, wat huet hatt elo? Oh, Eric. Wann s du gesäis him dann joinen well een aner Host, dann heescht et dat ass eben de System because it makes sense. Mä um Erik läit et sécher net, well gëschter war jo absolut null Problemer, ne? Da war eppes aneschters wat Gëschter war net war. bei mir war gëschter alles perfekt. Vläicht ass ëmmer de Delicious. Problem mam, mam, mam Chris, well, also Kekse, well hien Handy-Hotspot wahrscheinlech huet, dat do guer näischt Nee. méi erëm eens gëtt, oder ech weess et och net. Gleef kaum net. Kéint och bei mir just en Problem Ja. sinn. Kéint den John joinen, seet Das, den das Erik. einfach. Jo. Ech ka jo elo einfach dem Eric no joinen, ne? Jo. Jo. Okay. Easy peasy. Ähm, soll ech dann eppes aneres huelen wéi de gëllene Mario? Nö, kanns du spillen wat du wëlls. Egal, Dat wat also. am beschte kanns. Oha, de gëllene Mario ass elo Mëttelklass an net méi Schwéierklass. Am Eescht? Ja. Nice. Nee. Oh, sinn, sinn da elo mol Nee. Villager. Dat ass déi zweetschwéierst Klass. Wéi ass de Villager noch sou schwéier? Well den Auto huet sech bei mir guer net geännert. Nee, de Villager ass an der Mëtt. Medium. Den Auto huet sech awer guer net geännert an der Gréisst, wou Missten ech, all dra sinn, ne? ech lo gewiesselt hat. Chris, Kekse dran, Sam dran, Daniel dran, Erik Ja, sinn da sowieso. dran. Also mir sinn zu 12. Ja. Muss ech froen eben bei him erëm no, well si jo méi Leit wahrscheinlech och erëm geadd hunn. Dat sinn déi nämmlecht wéi virdrun bei hinnen. Mee firwat, firwat sinn d'Computer dran? Ma well dat een Disconnect kritt, dat d'Punkten net komplett op eemol blöd sinn, also dat et ëmmer déi gläich Punktzuel am Fong dann ass. Zum Beispill well et oft ëmmer, well deemools wann wann iergendeen am 60 war, da sinn ëmmer Leit déi mer hu gemengt fir dat dat da keng Foto gemaach gëtt, dann hu se sech einfach disconnected den Renne virdrun. Ah, muss man déi nämlech Streck huelen? Ja, am Fong scho mengen Also. ech. Ah, Also. fuck. Ja. Bon, d'Chance ass jo elo Dat hunn ech wéi verpennt. 9 zu 12. D'Wahrscheinlechkeet, Wa datt net, da Shapeshifter maache mer einfach kënnt. déi nächst Course. Yay, merci Spill. Ähm. Jo, all op enger Säit. Schéin Ja, lol. opgedréit. Dat ka jo nëmme gutt ausgoen. Screenshot. Ja, dat ass d'Thumbnail, Ben. Easy. Also wéi gesot, ech Weess du wéi ech Villager. elo mäi Thumbnail géint Villager. Sanctuary opgebaut hat, och an deem Stil. Wéi ass et bei iech mat de Lex? Mir geet elo. Ech gurken hanne ronderëm, ech kann näischt dozou soen. Wien ass dee Vario um Equinator? Dat misst den Daniel sinn. Deuce ass rip. Oh Chris, sorry. Wann kriss du den Leori do? Leroy kréien ech net, nee. Okay, kann. Rosa Gold Peach, okay, dat ass net. Robin ass dout. Oh, ech gi random rëm getraff, sou wéi scho gëschter. Decken ech bei iech iergendwéi rëm, dass ech iergendwéi an den Ruff fuer, also. Ass ee Sechsten? Wien ass Morton? Ech si Sechsten. Ech, ech, ech sinn Morton. Ech war souwäit zréckgefall. Bumerang kënnt Reaper. Ah fuck, iwwerall Bananen. Ech sinn op dem 8. Ech hunn Oh, den. do sinn nach méi Bananen. Ja Daniel, du misst dat da vläit soen, wann déi an de Linnen iergendwéi leien, wann s du den éischte vun eis wiers. Ja, okay. Ass Ah, okay. toll, op 7 Feierball no hannen, oppassen. Oh Gott, wat soll an iwwerall. Oh! Mal lo Stär un opgepasst. Kann ech den Buu ersetzen? Ja, Mhm. den drëtten. Eieiei, mega Rape. Ech gouf wuel dräimol getraff hannernees an dem leschten. Ech war meng Banann klaue vun iergendengem, ech weess net vu wem. Oh. Dat huet sech richteg gelount. Vill Spaass domadder. An ech krut erëm e Buu, well et sou cool ass. Also ech hu kee Problem grad. Ähm, Kann ech ech ersetzen? hunn, ähm, Ja, ech ja. hunn de Bill, ech komme mam Ja. Bill. Ja. Eng. Green Shell. Ech steigere mech. E bëssen. Oh fuck, nein. Ech hu mam Wee keng Plaz gutt gemaach, dat ass jo net gutt. Ja, kriss de Green Shell. Pass op. An eng Blue Shell. Ja, Daniel rett eis alt erëm an Deuce ass och e Kolleg mat eis. Cool. Jo ech hat an der zweeter Ronn zum Schluss hat ech se mega rape mat 3 mol getraff, do war et fir mech eriwwer. Ah dat ass ëmmer sou dann. Mee mam Leck do disconnect oder? Grad DC. Kann net soe wisou. Ech hoffen ech joinen op schnell genuch no. Ech froe mol no. Gëtt knapp. Ass keine Lecks bei euch oder? Sinn do. Okay. Ah, Just Punkte sinn wahrscheinlech fort, ne? Ja, wéi vill kritt een als Ah, Denken? ech ech hunn opgeholl, ech kucken herno. Ech denken 3, nee? Ja, ech mengen 3. Sou gutt. Also si haten och keng Lecks, mir hate jo am Fong och elo net sou vill Ma virdrun, mir mee war et läit definitiv net um Mirek, dat ass am um Spill. Ma et läit Respektiv net um mir hunn, Mirek. mir hunn, mir hunn, mir spillen op Serveren, déi nach net existéieren, sou iech déi, déi Logik, déi ech eraushéieren hunn. Ja, ech menge si wäerten do wahrscheinlech op déi Servere réischt da wiesselen, soubal am Oktober oder wéini geet et un mat dem. Nee, d'Server si schonn ugeschloss. D'Server si schonn do, jo jo. Mee se spillen awer net schonn drop, hoffen ech emol. Dach, dach. Ah, Mann. Geil, da sin ech ech richteg gehypt fir 20 Euro auszeginn. Kilo rosa Goldfisch. Mat engem Grond sinn ech um zweete Spot gestart an ech gouf direkt an d'Mauer eragedriwwen. Investitioun vun dengem Liewe fir Näischt normal ze gewonnen legge hat. wéi op der Wii oder Wii U. Gefällt mir. Awer wierklech. Wat mir hei gefällt. Oh no. Ach, random green, putain. Daniel, bass du der Drëtten? Ja, okay. Ja. Ech sinn hannert der. Wat gutt ass, wann s de hei flitts an du gëss vun enger Wetschel getraff, da fäls de nämlech erof. Den néngten huet 3 Auer. De Robin, de Rape elo den aachten. Nee. Ähm, Erik, bleif du lénks. Okay, ass gutt. Ass gutt. Ass laanscht? Ja, ass net laanscht, dat ass war mal en, en Piranha. Oh! Eieiei. Ah, shit. Ah, dee Bumerang. Na, Ah, dee Goldbarren. Deen ass sowieso net perfekt. Das ist fertig. Si an Top 6 oder Top 5. Top 5, ja. De sechste kënnt vun an elo. Oh, Merd. Nee, ech hunn. Ja, dee sechsten ass zréckgefall. Dat ass zwieleften. Äh, schon. Der Crazy 8 hunn ech grad bësse verkackt. Sorry, Daniel. Lol, meng random Green huet Kugel guer Willi nix getraff. oppassen den aachten. Ech hunn och e Kugel Willi, sinn 11, ech setzen awer nach net an. Erik mat féierende Féiss. Ech Blue Shell schéissen déi lo, pass op ben. Mhm. So logesch, hat ech just Shrooms hannert Opgepasst, hinne Kugel kréien Willi. amplaz sou 3 Awards oder ah lo kréien ech eng Award Oh mein Gott, de Kugel Willis. Pass op, en zweete kënnt, en Däitschen. Schon was. Leroy getraff, wéi ech et och ëmmer gemaach hunn. Ech weess net. Oh Gott. Kann de Kugel Willi. Ja. Ich war noch Ech hu Buhu, kann ech? Ja. Ja, vun menger Säit aus kanns. Oder eng Green Shell. Pass op. Das ass okay. Okay. Hues du? Ech hu mar e Stern, ja ech. Hei man ech keng. Oh shit, wat war dat do wann ech gelift? So mer net dass du wieder d'Këscht komm bass an doduerch iergendwéi eng Banann oder sou do lung an Nee, d'Stoff nee. getraff gouf. Nee, nee. Boah, keng Ahnung. Oh fuck. Ey, lass uns, lass uns alleguerten de Babypak huelen. Mhm, ech mein mir ginn déi Taktik elo. So, Also ech si schon am, ech si scho fläisseg am Wielen. Ja. Ech sinn am Sichen. Wou ass en? Go for Babypark. Crossing. Déi denke sech elo nëmme sou, haha, alles kloer. Déi gi schon an hir, op hire Site hire Winner schreiwen, mengen ech. Ech hunn um Hotspot hunn ech heiansdo de Problem, datt ech iwwerholl ginn an ech net gesinn, datt ech iwwerholl ginn. Dat heescht, dann ass op eemol ee viru mer. Obwuel en net, obwuel e bei dir net virun der ass, oder wéi? Also ech gesinn op eemol an der Positioun, dass een Ah, anescht, vun der dass Positioun, ech aneschters sinn. Virdrun och den, den, de Sam, deen ass gefuer, da ass just eng, eng Green Shell duerch d'Géigend geflunn an dann ass hien op eemol op, opgeploppt. Zimmlech witzeg ausgesinn. Dat kléngt no Mario Kart Wii Lag. Dat war ganz normal bei Mario Kart Wii. Aber do wäert och hiert éischt Team schon egal wéi sinn, Ja, mengen ech, ne? Plexo, Dat do ass jo e Main Team. Jeff huet mer scho geschriwwen gehat, ech hat scho bësse mat him geschriwwen, dat mir géingen WC elo spillen, huet e mer scho geschriwwen. Ah. Dat vill Schattegespams. Gëtt Gëtt engem schlecht beim Nokucken, gell. Bon, WC huet 10 an 9 Positioun, also iergendwéi leeft et grad Dat si gutt. véierten. Ech sinn elo op der 6. Oh Daniel, du kann eng Feierblumm vum Blues, meng ech. Ja. Wien ass op der 2? Ah. 2. Déi Feierblumm. So, eng Réi erofgehäit. Also ech hat hannen eng Feierblumm, ech weess net, ob s de vun där och getraff gi waars. So, da. Ah, Merk. Weess de, grad dee Moment, ah Scheiss, ech geie grad meng Red Shell no hanne well ech Angscht hat, dass ee vu mech erafiert. War grad dee Moment wou mech erwëscht vun der Red Shell. Ähm, ja Et geet genau. einfach vill ze schnell, du gëss vun eppes getraff. Du mierks och, bei hinne laggt et awer och deelweis, se schéissen eege Leit mat der Red Shell se am do oder sou, obwuel se kloer gesinn. Ech sinn grad och vun, vun 3 op 12 zeréckgefall. Feier do hannen. Ech hunn e Bu. Ech hu grad Goldie. Dat mäi Stär klauen. Ah, ech hunn e Pot. Also mir ass et elo egal. Kannst ersetzen, kannst ersetzen. Ja. Hallo, Spill, merci. Ee Green. Ah, dat wars du, Reaper. Ah. Dee war sinn ech. Ech hunn een dee Wario getraff. War dat Daniel? Dat war ech, ja. Sorry Eric, war ech hun net drop gesprochen. Nee, ass näischt, ass näischt. Nee, nee. Ah, do ass och ech hun 3 Insen droppt, well ech meng Pilzer geklaut krut hun, do kann ech näischt géint man. Mir sinn schon op de 6 6 Plaz komm. Sou kloer Spill. Ech stören mat Wii. Ah. Oh mein Gott. Remis. Wéi schlecht. Ech war elo zum Schluss sinn ech mam Stär duerch de Shortcut gefuer. Ech hoffen ech hu kee matgeholl, obwuel ech et bei mir net esou aus. Ech kann mat mat ech weess net, ech mengen ech gesinn dat och net wann ee mech erafiert. Et geet einfach vill ze schnell. Gëss vun eppes getraff, kënnt instant dat nächst och erëm of. Dat ass sou schlëmm. Obwuel et mer awer gefält, dass et net méi sou e Schroom-Gespam ass. Jo, et war elo zum Schluss awer och erëm schlëmm mat Stären a Shrooms alles do déi lescht Kéier. Jo, jo, jo. Jo, mee et ass wierklech net méi grasseg, dann huet de scho Recht. Jo, mee der leschter Kéier sinn ech iergendwéi vun der aachter Plaz op eemol an déi véiert erakomm an ech weess net, wat ech gemat hunn. Ech war op elo 11, ech hu mech gefreet, dat ech e Goldschroom hat an hunn ech gemierkt, ah merde, ass Mark K8, bréngt mer souwisou näischt, sinn 11 ze bliwwen. War war fir eng Sekonn beim Market wéi. Well do, dat huet der den Aarsch ëmmer gerett bei esou Saachen. Hei, scheißegal. Eent wat der do nach eppes verschäisse konnt fir Pau oder Dengem Schock. Dee war, dee war zwar nach relativ oft zum Schluss bemol komm, zumools an CWs. A si hunn zwee Varioen mat dem. Mat dem Käferkart, jo. Käfer, jo, en Käfer mat klenge Pneuen. Beschleunegung ass halt zimmlech gutt. Eng Red Shell op 12 Mann, wat ass dat? Nach nach eng. Wierklech. An eng random green. Ah, verdammt, sorry. Ech hunn eng Planz verpassen. Ah, Mann. Sorry Daniel. Ja. Oh Gott, déi Planz. War ech dat? Oh, déi Banann. Ah, nee. Ech hu Bullet Bill verpassen. Dann ass et ongënschteg. Oh Merde. Ach genau. Wow, Glanzleeschtung. Sechsten. Nice. Ja. Wéinst meng 20 Punkten trei bliwwen. Wéinstens Ech eppes. mengen eis Mellenstreck hu mer fonnt, bescht Resultat vum éischte Cup. Easy. Et ass cool bei déi Fréier beim Wéi vill maache mer da? Rëm 3? Ja, 3 Ja, Cups, also 3. 12 Coursen am Ganzen. Ja. Schéin. Bon, fillt sech gutt u wann ee mam Deuce genau esou vill Punkte gescored huet, well dee war an der Zäit jo och e Béischt an dem Mario Kart Wii Spill oder Am sou. Mario Kart Wii war dat e Béischt. Ja. Zemools um Ufank. Hey, do ass awer vill Leit wou s de mierks, déi mat eis an der Zäit do nach besser zéngmol waren, déi hunn hei och Krämpes iergendwéi, ne? Ja, hei si sou déi, ech hat et scho geschriwwen, Kyoto a Mio, dat sinn, dat si WEC bescht Spiller. Ja, wourun hu mer dat elo Ja, gemierkt? déi wäert, déi wäerte wahrscheinlech Chance hu mat den Items an. Déi sinn och, wann s de géi eng Kéier an d'Top, Top 10 Ranglëschte kucken, gesäis de sou vill Mio a Kyoto momentan. Giant huet dee komplett opgehal, oder weess de eppes do? Spillt deen nach méi vill? Kann ech awer eng Kéier froen, ech weess et net. Mir haten hie jo viru Release hate mer en eng Kéier gesi mee mee en hat jo mol keen Tag dran. Na ech mengen en huet ofgedankt. Bon mir mussen eis Taktik nach ausbauen puer. Ech hunn hei esouguer schonn erëm eng. Ech wiesselen erëm op Lächelt Gold mech scho erëm Mario. un. Wann déi Koopa Großstadtfieber dru kënnt, da kanns de mech scho erëm ofschreiwen, gell? Dat ass esou schlëmm. Ech huelen déi doten. Zemools mat deem Bike. Ech hu rem op Gëllene Mario gewiesselt fir ze vergläichen. Ech hunn op Rosa Gold Peach gewiesselt. Ok. Top 6 confirmed fir eis mat deenen Mind Games déi mer elo da maan. Gutt Job Jungs. Yes. Komm mir huelen dären Charakter, komm mir hunn alleguer de Wario mam Käfer. Menge mir, menge si mir. Einer von uns. Mind Games over 9000. Hei kanns du während de Coursen dann och ëmmer de ganz Zäit wiesselen wéi Sau ne? Ja ja kloer. Dat ass Ja. méiglech. Ah geil, ech dach verfehlt. Oh Gott, déi Dräier Items, dat déi direkt rauskommen. Dein Course ass domadder fäerdeg schon. Hues de et gesinn, weess de? Ja, ech hunn et gesinn, wéi s de do einfach tsch fort waars. Ja mee do kanns de näischt, du kriss de Ja, du Windschatten kanns an näischt kriss maachen. kritt hat seng seng Dénger proppen halt instant, do kann heen näischt man, kann ech näischt man. Nee. Kanns jo net dreemen. Banane, nee. Ah ja, Reds. Wien, wien ass de Knochenbase? Dat bass du. Ech, äh, och net. Just Fro huet einfach den net. Red Shell fonnt. Oh Gott, déi Bomm! Oh! Really? Oh. Wéi bass du do laanscht komm, Chris? Keng Ahnung, ech war wierklech sou ganz close, war ech do um Edge. Kexe, du bass eis Hoffnung Wien ass de leschten? Ee siwente vun eis. Jo, de Leroy ass rofgefall, einfach rofgeflunn. Kënnt Bullet Bill. Ah! Fuck. Ah, sorry Daniel. Ah, Nee, eng ech Banann ass der agesat. Okay. Geet déi Wett jo och laanscht dech. Ja. Et leie vill Banannen am Wee. Also net vill, mee déi leie gutt. An Daniel huet se krut. Ass ee lo siwenten? Okay. Ech maach Bullet Bill direkt un. Oppasse. Rip, dat war e Bullet Bill. Hunn ech dech? Krut ech dech? What? Jo. Nee, Hunn nee, ech net nee. gesinn. Hunn ech och net gesi Ben. Nee, et war War net den een aneren, et ech war en weess et, aneren. war den Ech- War en aneren. aneren. Dat ass och dat Spill, wou s de 100 Bullet Bills kriss an et si just. Ech hu Buhu, kann ech? Klar, mir Ja. alt schon probéieren Ja. mol déi Kann e, kann e Taktik. Blue. Du hues eng Pflanz krut. Ja. Okay, de Blue huet mech matgeholl aus engem Grond. Mir maachen e Let's Play a Battle Royale, hunn ech d'Gefill. Ah Mann, déi Bomm. Ah fuck. Oh Gott! Ah genau, ech krut de Schwung geklaut. Doduerch sinn ech lo 5 ginn an net 4. Egal, da ginn ech grad enke läschen. Fuck it. Oh, dat ass net mäin Dag. Oder ech iwwerhuelen de Ben nach. Jo. Mäin Dag hat. Ah, schrecklech. Hat ee vun iech lo de Boot zum Schluss? Nee. Nee, okay. Ech krut krut de Schu Schwung ewechgeholl. Sou. Ah, merde. D'Spill ass mega cool. Ah, ech ech beschwéiere mech mol net mat der fënnefter De Plaz. Joé feelt einfach. Mer sinn eis eens. Ja, de feelt wierklech. Eis seng Motivatioun feelt eis. Ja, hie gëtt eis emol dat ëmmer esou Hoffnung. Nom drëtte Rennen schonn, Oh nee, dat Spill ass schäiss. Sou gäil. Oh nee, dat Spill ass doch schäiss. Ech hunn eng Motivatioun fir iech, ech muss dat awer nach virliese ginn. De Steven huet eis geschriwwen. Has du dat rakopéiert, ne? Hat ech drakopéiert, ech mengen. Ja, ech wéi eppes, dat hien erëm, dat hie sech dat gläich erëm keeft oder sou Schäiss. Wann ech meng Wann ass Switch ee Moment endlech oder hunn, wier ech erëm dobäi, wann e Leit géif brauchen. Also wann deen do Mir ass, nee, dann. schreif mir brauche keng, mir si gutt. Mir si voll. Wann deen Voll, réischt do volle ass, da Kader, geet hal et op. op Full Mir House. schreiwen hal op, dat ass esou en Anstorm, mir kënne keng méi ophuelen. Mir si schonn zu. Voll. Ech mengen, Sam, du Mir bass schonn der siwe Reeno, geet an Zwergen. d'ganzt Land iwwerall d'Switchen ofkafen, datt hien nëmme keng kritt. Jo, looss mol maachen. Ah nee, deen aarme Steven. Si schonn zu vill Zwergen an dierfen einfach net méi doof si wéi 7. De Ben muss eis elo carryen, Ja, ech ginn éischten vun hannen. Déi éischt Ah Plaz. merk. Ech man dat just intern am Match a sou, ne fir do meng Dominanz ze weisen. Joe huet d'Zoch lo wéineg schonn ofkrut. Ech kommen no vir, also se Ah, fäerte ech mech. op den Dreckspot kritt et dann net. Oh Gott! Ech krut op der zéngter eng Bomm. Ah, 11 Oh, déi ass lo gutt, déi ass lo gutt, déi ass lo gutt. Nee. Sorry Eric. Nee! Oh, déi Bomm. Nein! Ech hunn se ugekënnegt, deet Oh mer leed. nee. Ja, Ja. ech hunn e Schnéimännche fonnt. Wann en déi falsch Richtung, GG. Dat Wien heescht, ass, dat wien war ass zéngten? Ass ee vun eis zéngten? Nee, ech sinn enke bösen Typ. Achten. 7, 8. Ass lo een Hey! zéngten? Ja, okay. Dräi Red Flags. Incoming. Ech hunn e Problem, ech gi meng Red Shell net lass. Oh nee, ja. Okay, lo ginn ech se lass. Ech hunn, ech hunn ee Blëtz. Boah, dann dat ass Lo? Okay, lo. Ja, mal lo. Ech hunn och eng blo Schell. Nëmme wech, nëmme drop, Comeback ass wéi, dat ass dass den Animal Crossing Let's Play solls Si hunn virmachen. do, si hunn do och iergendwéi gedodged, ech mengen si hunn de Schock gesinn an der Pass Hand. op, e Stär ass do ënnerwee. Dat ass mäin, dat ass mäin. Ah, okay, okay. Ass ee vun eis vir? Ech mengen net. Ech mengen och net. Et ass elo zwee, mir hunn zwee Felder elo schéin, wow. Ja, sinn alleguer fir GG elo. Nee, mir huet dee Blëtz huet mer do keng Freed gemaach, de Schock. Sam, wat geet dech un, dech viru mech ze drécken op der Mainstage hei, Nandi Kassnabel? Sam, viru mer 3 Schroos kriss, ei ei ei. Passt jo bei d'Rollspill. Deemol ech schon dru geduecht. Ass ok. Kriss just 10 Falen nächst Kéier an d'Spill agebaut. Dat géif zwar och nach feelen, dat de Villager giff hei op der De Map Schock. Mee wat hat Dir danzen. elo mat dem Schock wëlles, wann ech froen däerf? Well Dir hutt jo zwee Leit vun hinne gedodged. Ja, mä ech war an der Kugelwilli, ech wollt halt, do waren zwee viru mer, ech wollt déi halt rapen domadder, mä. Ok, bon. Ech ginn. Keng Ahnung, ech sinn, well ech mengen d'Renne wier e bësse besser aus, also et weess et jo ni, mee déi haten halt, sinn zu zwee am Stär gedodged hannert eis, hannert Ja, mir um souwisou Bau. déi ganz Schockthematik kanns de och net wéi Mario Kart Wii Vergläicher maachen. Ech weess bis haut net wéi se Mario Kart 8 domat ëmgees, dat ass komplett. Ja, dat ass komesch. Mario Kart Wii Ech war hätt ganz missen op anescht. d'Kaart, ech hätt missen op d'Kaart kucken, jo. Stimmt. Du gesäis jo wann een de Stär huet. Ja mir gesinn awer trotzdem net genau ween wéi eng Items huet. Ja, gutt, Den ween- einfach kucken an da kann ee soen okay gutt de Géigner huet zwee Stären. Da kann ee jo lo net méi Ja. kucken. Oh, Oh, nee. Käseland. Oh Gott. Iergend ee Gefill sinn, mir kréien nach eng Top 6 elo anschmiss. Hoppala, dat auch, okay. Ah, ma mäin Auto ass net dee richtegen. De beschte Start hunn. Eng Knödel sinn awer mat den Animal Crossing Kaarte, ech hunn dat richteg gesinn. War déi kleng rout? Déi kleng. Ja, ja. Déi kleng hunn eng mega gutt Beschleunegung. Ech hunn de Start grad verkackt. Ech hunn e Boomerang. Ech kann awer näischt maachen, et ass hannen nach vill Shit. Ah, do goufen der Kësche geraped. Genau. Ah, fuck. Oh, mei. Oh, Dreck. Rees. An dann och nach am Sand vun enger random Green Shell erwëscht ginn. Am Bullet Oh, fuck. Gott. Hm, do gesäit net cool aus. Oh, Nee, oh, wéi laang hält deen? Ech hu grad Gold. Nee, bu. Ja, kurz waarden. Ja. Kurz waarden, ech gutt. Ach, de Shortcut am beschten. Dann bass du grad erof. Also vu mir aus kanns du gären. Ja, so. Ja. Du hues mir Pilz geklaut, mengen ech. Also, Ech hun der 3 geklaut. Ah, de Kéis. oder 3. Ech hun der nach zwou agesat, lol. Oh Gott, hues du mech erféiert grad, Chris, du bass sou mat engem Schrupp do erëm gefuer, war Oh Mann, ech muss awer. Dréint sou schro einfach un der, ech hun meng Schätzen Maach en Blue Bullet Balloon. Oh, ech hun Crazy 8 Richtig? kritt, vielleicht nach Chaos. Ja, krut ech. Nee, nee, ech sinn op d'Säit extra gefuer. Ah, okay. Ah, dann. Oh nee, ech fall erof, dat war Glanzleeschtung vun mir. Ah, déi lescht Kéier am Keesen am besten. Nee, ech krut de Ball. Ah, okay, se krut keng Top 6. Alles ok, et ass gutt gefuer. Daniel sei Dank. Daniel sei Dank. Ech mengen mir ginn den Daniel an esou e Labo an dann multiplizéiere mer dee mol mol 6 an da klappt dat. Mol 6 hunn mer nach een a Reserve. Nach een als Gutt nogeduecht. Sub, voilà. Oh nee, wa lo déi, wann lo dee Schäissdreck deen de Robin do dru gewielt huet dru kënnt. Oh. Déi U-Bahn. Ja okay, Cooper Großstadt war schlëmmer. Am léifsten fiers de op Ech- 200 Kubik. Ech wiessle mol op Bowser Junior, oder? Ah, Wat geet net seet, méi. äh, Schued. wat soen d'Offline-Cops bei iech iwwerhaapt? Mécht Oh, nach ech si lo an der- seriö, de Chris, also du Ja, kecks ech hunn haut de ganzen duerch. Dag am Fong an. Ech hunn de ganzen Dag gemaach. Tja, ech hätt hënt bal eng Zeen, ech hätt d'Switch aus der Fënster wéilte geheien. Ech hu lo 150 elo fäerdeg a bei Spigel sinn ech lo an der Hallschent. Fucking Ech si ganz Reebou op fäerdeg, 200 cc, gell, déi vun der Wii U, also Switch, keng Ahnung, béides. Oder Wii Switch. Ah, Wii Switch. Jo, dat ass och eng Zeen. Lescht Kéier an dann Zweete ginn. Ja. Am 200 Kubik hat ech dat och. Nee, Ja, ech dat sinn haut komplett duerch, och mat den, Zäitfueren. mat den TTs. Eng Fro, Wiesselt bei iech och heiansdo den Hannergrond? Also ass heiansdo en aneren, wann een einfach op Einzelspieler klickt bei iech? Jo, dat ass secret agebaut. Also ech, du mengs jo d'Introbild, alles och of nach virun am. Jo, dass dass heiansdo en anert Bild ass. Jo, Nee, well das ass mir haut réischt opgefall, dat ech geduet, datt et eventuell réischt Ah, no den sorry, TTs ech, keng Ahnung, si verluer. Oh déi Green. Sam, du bass awer och wierklech fir esou Saachen, wann een d'Items triggert, eens dass du do stees fir getraff ze ginn. Keng Ahnung, ech ginn déi ganzen Zäit Ech hunn e Boo. Dat ass ganz schlëmm. Scho gëschter war et bei mir scho sou. Ein okay, A wann ech dann eemol vun Ja, eppes Daniel. getraff ginn, ginn ech am Fong och instant vun eppes zweetem getraff. Ah, den Eric leckt net, well ech sinn hart am Versuchen d'Këschten ze kréien. Bei aner Leit klappt et, bei him net. Eric, du muss méi 7 eng schlecht Banann Item kréien. Ja. Schlecht Leit. Ah, hues de dat gesinn? Ech hunn et gesinn, ech hunn et Dat ass sou opgeholl. Dat behënnert. ass Dat iwwermuer ass op egal Youtube. wat. Reeg dech nach virun op, da wissen d'Leit wat Ah, ech ginn och geschwë Mario Kart Wii erëm spillen. Ech de Ben erwëscht mam Bumerang. Allez. Do ass och, do ass doch. Hm. Ah. Nee. Soll ech net einfach stoe bleiwen a si dauernd rapen? Alles opgeholl, alles opgeholl. Ech, do, do sinn ech besser dran. Ah, Random Greens. Ech hunn e Schock. Oh fuck! Also ech denken kanns du maachen oder? Also also ech schock op deng erof. Ah, ech gouf erofgeschockt. Ganz Ekipp erofgeschockt. Ah ja, mee keng Ahnung, kënnt einfach net denken do rem. Deet mer leed. Ja, et ass keng Ahnung, mee et ass net dat mer mat deem Schock nach en CD dréine kéinten Hey, oder sou. ech ginn déi ganz Zäit vun iergendeppes getraff. Komm och guer net dofir. Dat ass bei mir och schon de ganzen, scho gëschter war dat bei mir sou, dat ass ganz schlëmm. Oh meng Banann vun der Ronn virdru läit nach, schéin. Kuck der dat soen un! Dat Dat kann dach nie, wéi grouss ass déi Wahrscheinlechkeet dass déi Green Shell mech trëfft? Ok ech hunn e Bu. DG ginn elo 7 Prozent zur Äntwert, egal. Ja ma. Ech hunn e Bu. Kann ech? Ja kanns. Do it. Komm mir aus. Just do it. Krut eng Red Shell. An du hues geschoss? Liefs? Dat ass iergendwéi Oh komesch. mäi Gott. Wat ass denn dat dann? Ey, ech kréien einfach op der Sinterfeld eng Banann. Wat ass dat fir en Ja, dat ass mir och geschitt. Item? Ah, Schwanekuchen wär och mol eng Optioun hei. Ja. Let's go. Let's do it. Schéi mat dobäi gewiescht, Ben. Haaptsaach si killen eegen 16 also dat ass e gutt gutt Team. Team Attitude. Ja, mee, also déi, déi Course do, déi war esou random. Autsch. Ech wiesselen de GP mol op Bowser Junior. Ah, sou lues fannen ech awer mäi Kaart. Ech wiesselen och emol. Oh Mann. Ganz schwéier ass jo Bowser, Wario, Morton a Roy, ne? A Mi. Nee Roy net, Roy net. Roy net. A wat ech fueren och am Dry Bowser, mir hu jo schonn een Dry Bowser. Se wäerte wahrscheinlech kee do kréien. Ech wiesselen op Breath of the Wild. So. Op de Link. Ah, ja. Oh, dat eent, dat eent äh, Trennpist wohl. Die war doch schon. Ah ja. Ah ja. Ja, man lo grad. D'Hoffnung minus 15 ze ergatteren. Ja! Wow. Spill ass op eiser Säit. Da gesäit hien och net sou schlëmm aus, wa mer op 300 Punkte verlueren, mer just 285 ah 85 herno verlueren. Hype. Also mech zwar e bëssen disziplinéiert, firwat sinn ech leschten? Haaptsaach de Ben fiert lo an dem Bumblebee. Ech probéieren déi Tactics hei. Ech hun lo déi kleng Pneugoal gehat. An et geet ab! Zack, een eliminéiert, oder? Fueren déi ouni Schwung do op den de Shortcut erop? Ja, ja, dat geet. Do géint just alles vun der Public goen. Nee, mat Kart geet en locker. Äh, ass ee vun eis rosa Gold Peach, oder? Ech mengen den Daniel. Oh, war e bësse geraped. Deen ass elo op den Link ge. Bass du dat Reaper mat der Bomm? Nee, Ah, dat ass de nee, Chris, okay. nee. Weess net wou ech si soll geien. Do hannen, ech mengen du has en am Däitschen. Ja, mee ech hunn Angscht. Lo besser net méi do hanne geien. Ja eben. Mir Einfach Windschatten ze Gewan. kréien, mee. Gewan geheit. So de Wario kënnt. Oh Gott, 3 Reds. Vum Géigner oder vun dir? Vum Géigner. Ah, super. Wéi sinn déi Bommen awer? Ween ass éischten? Ah, ja, okay. Wat frees Kann du mat dann nach? Blue Shell. Ech fannen et schéin dat. Ka jo sinn, dann hunn ech d'Blue Shell schéissen se dann ass nach ee vun eis éischt. Esou wäit kënnt et nach. Ja. Weess ech Bom, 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 bom. Du Daniel dat als eenzege bläert. Wien huet déi Blue Shell geschoss? Ech net. Oh. See siwenten. Ja. Lo 4 un de Leroy getraff. Schön. Stär kënnt. Ja, noch grad gesinn. Oh, schenk, schenk schon. Schock, äh, Daniel, Schock. Äh, Schock. Oh mein Gott. Schade Net Stär. elo, net elo, net erofschocken. Sio Stär un. Ah, Bullet Bill. Jo, Bullet Bill un. Okay, Komm, schnell. Ah, Item hunn ech 3. Oh, ech hat Stär aktivéiert, dat bréngt souwisou näischt méi. Ah, ech kann nach eventuell Drëtte ginn. Ja, okay, Keine gutt. Ahnung, Sinn. war. Dat ee Daniel Plane seet hat och duerch näischt méi, Schock. huet e keng Stëmm méi, Ja, oder? keine Ahnung. Äh, Daniel? Ja, ech sinn do. Gesinn dat, random gesinn dat hinnen an der Hand hat. hat. Am Fong och Punkte geschenkt, ech weess net. Ja, ja. Dass das Lee vun Nee, op dat drëtt ass Plaz de komm. Problem, mir hunn de Schock, mee et sollen och permanent Dodges, gell, dat ass Ja, ja. onméiglech. Ja, dass das lo, well een, deen hat sech puren Dee Zoufall, hat kritt deen op de 5, Schock an dann 6 ass kritt en op deen déi elo drëtt e Plaz. Stär, jo, dat ass lächerlech. Das ass wierklech komesch. Weess du, wann bei mir 5, 6, 7 sinn, da kréie mir Banannen a si kréie Stären. Ech krut DC, dat gëtt et dach net. Wat kréien ech hei DC? Du hues d'Spill grad ze vill beleidegt, mengen ech. Ja, Nintendo séier duerchgegraff, dat do geet awer net. Ach Gott. Also krut een och op, op der Wii U schon deemools am Raum DCs. Ech mengen zwar Déi soll net, DC kréien, net sou eng Verbindung extrem wéi hei, instabil ass. ja. Nach erakomm, Ass Gott da sei hei de Dank. Problem, kanns mat de Kollege mol net direkt spillen oder sou Quatsch. Ähm, Okay. Jo, okay. Mm, dat de klingt klenge, gut. de klenge Schockmoment. Da gouf Ja, Nintendo so, mol oh Gott, ugeruff, nee. däerf mer déi, déi Map iwwerhaapt elo nach wielen? Sou, oh komm, mir huelen se eng Ronn Matleed mat hinne. Hues du der deng Punkte gemierkt oder gëllen déi elo net méi? Dach, déi zielen, awer ech hu jo opgeholl herno. Ah, okay. Ja, ech weess guer net, wéi vill Punkte ech hat. Ah, waart, ech sinn Fënnefte ginn, mengen ech. Ah, dann hues de och 6, 7, 8 Punkten an dem Beräich. Dat ass 15, 12, 10 an dann 9. Also 8, 7 wäers de gehat hunn. Oh genei. Awer mam Steven gëtt alles besser, mengen ech. Jo. An dann heescht et Steven sei Dank. GG Steven. What? An der Luft de Boomerang mech erofgeholl. Do huet jo haut erëm ee gemengt ze schreiwen wou de Jeff da wier an der an der Rosterlëscht vun eis an den Tweets. Also déi mech awer erëm confirmen oder wéi. Alles Idioten. Dat war dach déi bescht Zäit, datt de Gilles eng Kéier MVP gemaach huet, Team Boffs geconfirmt kënnen dat jo oder sou. Dat war wierklech sou vill ze Ähm, ech menge vun hinne krut een DC. Ja. Jo, dass Melinda ass grad hannert mer verschwonnen. Ah nee, dass dass rem op der Map opgetaucht. Toll. Geet dat? Ah, ech si sou schlecht. Hex. Creeper was se déi. Ja Buh, ja stëmmt am Fong. Kann nëmmen Ah, Buh doch, sinn. Creeper ass schon de Sterne. Okay. Hunn ech dech iergendwéi matgeholl oder wat ass lo geschitt? Ja, ja, do, ja, das. Deet mer leed. Ech hunn 3 Banannen ëm mech, mech trefft déi Wetschell trotzdem. Féck dech Spill. Jo, dat geschitt mir an MK8 Deluxe lo och méi oft wéi Ass dat schon ëmmer geschitt? aneren MK8. Blue Shell! Ech hat grad mat opgeschriwwen. Wéi koum déi Blue Shell eigentlech? Auch Ah, Banane schon nees Teammember gekillt, Ech hunn geil. d'Gefill datt dat e Bot war oder sou deen se geschmiss huet. Ja, ech géing soen, d'Melinda ass e Bot. Am Goldcar. Ja. Oh, Red Shell, nice. Nach eng Red Shell, genee! Oh nee. Ah, dee war et, dee Da gëtt wird Zweete ginn. Ja, ech sinn och Drëtte ginn, Dan. Not that. Oh, dat ass super, do krut ech als zwee lescht Item krut ech Goldschrumm an Kugelwilli. Wéi muss kënnt d'Melinda Ech do hunn sou d'Gefill, déi battelen? Streck leeft besser. Ja. Well gëschter jo op der Streck Éischte ginn. Oha, GG. CW gewonn, fäerdeg, kënnen ausmaachen. Ja, mee dofir hätt ech gär, dat jiddferee e bëssen och ëmmer matspillt, dat mer mierken, wou Maps Potenzial vläit nach do ass. Hei schéngt den Daniel wierklech och ëmmer gutt virbäi ze sinn. Bon, dir hat och wierklech elo erëm Pech iergendwéi bei iech déi ganze Zäit scho just Gejéimers elo am Call héieren. Esou den Chris, dann erëm den Eric, dann eng Kéier de Sam zur Ofwiesslung, déi hung do erëm um Koup dat ganzen Zäit. De Problem ass, wa virum ass den Däitschen an de Lëtzebuerger, ne, an da schéissen ech d'Redshell op den Däitschen an se geet riwwer op de Lëtzebuerger. Dat ass egal wat. Ja, ja. Sou behënnert. Ja, ass och bësse komesch, wann den dann zimmen an vun enger Webstelle erwëscht gëtt, sou direkt haneneen ass. Dann bass du sou, okay, gutt, huet an engem CW näischt Besseres ze dinn. Sinn do nach zwou Courssen oder nach? Nee, et sinn nach zwou, gell? Zwou, déi heiten an. Mengen ech hunn elo scho bal méi Punkte wéi dee ganze Match zesummen, well ech eng Kéier Drëtten oder sou gi sinn. Onméiglech. Ja, dat geet ëmmer schnell. Ech hunn och lo de ganzen CW iwwer déi ganz Zäit déi nämmlecht Streck gepickt. Also ass keng eng Kéier dru komm. Ech och. Oh, ass schlëmm. Du muss nach méi Suen un Nintendo ausginn, da kënns de vläit drun. Méi Amiibo. Du hues nach net genuch Amiibos kaaft. Nëmme Ech well muss si dann zouginn, opgehalen den Animal huet. Crossing Schiss mat den klenge Pneuen huet zwar eppes, gell? Dat Kart ass och mega gutt. Jo, ech fueren hei mat dem mat dem Mario Kart vum DS mat sou klenge Pneuen, deen dat dat fiert och gutt. Bolide, ne, oder wéi heescht se? Jo jo, de Bolido. Boah, ech war grad sou schéin am gaangen an du gouf ech vun enger random Green Shot an d'Säit erwëscht. Hm, kenn ech. Oh Erik, du muss einfach Looss mech ufänken all mat rennen. Level. Ech kréien deng Këschten déi ech, also ech probéieren se awer ze kréien halt, bei anere Leit klappt et net, ech muss mol duerfgoen. Jo jo ech krut se och lo grad Ah jo ech krut keng Këscht, Ah nach besser. Ja ja. Dat heescht mir krute grad zu drëtt keng Këscht obwuel mer déi nämmlecht uviséiert hunn. Anscheinend. Oh super. Oh Gott, Sam ech hunn deng Red Shell matgeholl. Ah sorry. Ah. Keen Thema. Ech hu Buhu. Hutt Dir iergendeen eppes? Ech der. Eng Banann. Setz Nee, nee, en kanns huelen. Kanns maachen, kanns maachen. Ah, du. Ass ee fënneften. Oh Goldie, easy. Ech sinn éngten. Däitschen. Däitsch fir Ech hunn e Goldie an dono hunn ech eng Blue Shell. Ech schätze mol ech weess wat ech domat ze maachen hunn. Einfach spammen. Kann net mol een deen ech der ech si grad esou paranoid. Ween huet grad de Buer gesat? Ah fuck, sorry Sam. Pass op Daniel. Oh. Sorry. Ech schéiss Blue Shell. Ech géif sou gär mäin Item switche kënnen, gell. Ja ja ja. Dat wär wierklech geil. Oh Gott, 3 Greens. Do kanns keng zielen, wat mer grad geschitt ass. Ok, ech sinn. Scheiss! Ech war grad genee an ech setze mech. Ech sinn elo vun 3 op 7 zeréckgefall. Ah! Daniel, du bass de Link, ne? Oh! Ja. Nee. Oh mäi Gott, dat Oh Gott. ass safe. Oh, kuck, kuck wou éischten. Oh, oh! Yes, komm. Bass du véierten? Ech ginn zweeten. Nee, ech ginn éischten. Wien ass dat? Ok, Piotr, easy. Du kënnt awer däitschen. Oh mäi Gott! Oh, wierklech? Déi hu mech mat de Greens da 410 opgeschloss. Nice, gudd Job Jungs. Oh, Iwwerbehënnert dat do. Nice. Gutt gefuer. Déi dote Course, ech war op eemol Drëtten, da sinn ech op den op d'7 zeréckgefall, 8, 9 an da sinn ech an der leschter Kéier krut ech och de Shortcut geholl an sinn ech op d'5 komm. Oh Gott, wat fir een Häerzklappen hei. Ja, bei mir kloppt och grad e bëssen. Spill, dat Spill, et leeft, et leeft ze schnell, simuléiert ech. Ja, mee lo an, an dem leschten Pallet vu 4 Dénger si mer relativ gutt ënnerwee. Dee léisst net labber mat senger schäiss Koopa Großstadtfieber do. Ja, Dee bedenkt, war jo elo Spasti. nach minus 15, also dat deen Grand Prix, wa mer elo net eng Top 6 anschnëss kréien, wäert er egaliséiert wahrscheinlech sinn. Let's go. Dann dierf elo net Koopa Großstadtfieber dru kommen, well soss kanns du et vergiessen. Ja, ech hoffen et gëtt meng Marius Piste an ech gi mech och net mat där. Jeu. Solar Flames. Ass lo déi lescht, ne? Ja. Ja. Komm bitte net, komm bitte Mario Gott. Mario Kart Gott, sëff elo net esou. Oh nee. Oh! Merci. Oh. Ne, good luck, have fun an esou. An da muss een nach bedenken, dass ech nach 7 oder 8 Punkten drop misst hunn. kriss de nach bäigerechent, keng Angscht. Kriss de geklaut. Pollax. Wëll mer dann haut nach ee maachen, een CW, oder wat Ja, hat also ech hunn an 3 wi 3 an respektiv et ka vläit e 4 wi 4 ginn, et hänkt vum Géigner of. Easy, easy. Wann dir alleguer fuer wëll, ech kann iech och de Virtrop loossen, et ass wéi der wëllt, et ass eben bei mir um 10, et ass scho gläich 10. Ech hunn engem seng Red Shell matgeholl vun eis, mengen ech mol. Ja, ja, den Daniel. Nein, das ist keine Mine. So, nee. Bass du, Chris, bass du drëtten oder bass du zweeten? Ech sinn zweeten. Sécher? Drëtten, nee, nee, drëtten, zweeten, zweeten, drëtten, mat dem Am Robin Friess hei, du Spasti. Nee, ech sinn der drëtten. Ja, easy, ech hu keng Wets méi. Merci Robin. Oh. Déi drecks random greens all Kéiers. Oh da kréien ech och Shortcut den Item wech geholl. De Robin ass sou e Schatz man, e fänkt all Wedges mech of. Oh Gott. Boom. Das ist schon e Boo, dat heescht ech awer nach 3 Schrums. Dat kann net sinn, wenn dat hei lo déi lescht Ronn wier, ech géif blären. Kanns du Boo Ech war grad nach asetzen? Drëtten, ech sinn Eelefte lo. Kanns du Boo asetzen? Jo, let's go. Net mei eng Banann bruet. Op der 11. Stolz op mäi Bub. Ja, natierlech trefft se mech do. Dreck wéi mer alleguerten. Ah nee, Ben! Sorry. Komm lo, geil déi Items. Drecks Fësch. Gold is gut! Ah, ja, dat ass sou gutt. Nee, ech Idiot! Ech gi Feier hoppen. Ech hätt de Robin krut, gell, wann ech net. Dat ass einfach nach ever, dat verfollegt es nach eng Éiwegkeet. Oh freck. Nujee. Oh Gott. An da sinn ech Fënnefte ginn, holy shit. Déi lescht Course huet mech grad esou geraped. Dreck. Oh Mann. Mir hunn der zwar eng Schnouss krut, mee ech mengen mer sinn nach ëmmer gutt dat Jongen. Jo, mir hunn eis am leschte Grand Prix hu mer eis gutt gewiert. Do hu mer nach eng Kéier gewisen, datt mer awer nach kënnen. Ech muss dee Schäiss mam Feieroppen ophalen, gell? Ech sinn dauernd am Gaang domat. Ja, mee wéini ass Feieroppen net gutt? Ni! Dat ass guer net méi gutt. Dat ass Mä nee, et gëtt et guer net méi. Dat ass komplett raus. Du mengs, dat giff nach eppes bréngen, also wann s de et esou mëss, mengs de sou heiansdo, ah, dat kéint awer nach gutt sinn, mee dat ass komplett raus. Komplett raus. Bréngt der näischt méi. Da wéinst hunn ech schon der Bike, also souwisou hunn ech Bike léiwer. Ja, endlech Eponato, nice.